Terus apa tuh? Udah banyak nih, Pi, daftar undangan nih, Pi. Jadi rencananya kapan kita nyebar undangannya? Jangan lupa, lurah, camat, wali kota, gubernur, 27 provinsi itu lo gubernur undang. Soalnya gua kenal semua. Ya ilahnya, ontong pakai ngundang. Umumin aja di musola. Halo, halo, gitu tuh. Dahlia kawin tanggal sekian, bulan sekian, ama alias si longga-longga gitu. Ajar lu ya. Asal lu tahu ya, si Latif calon mantu gue, lu ngerti nggak? Iya. Ngapa lu bilang kayak longga-longga? Sekali lagi gua remes muka lu. Mau gua kepret lu? Iya, Bos. Dun, ini ngomong-ngomong sebenarnya hati gue nih masih ragu nih. Apa bener Dahlia nih piling sama si Latif, mau sama si Latif? Bingung gua. Tenang aja, Pi. Si Dahlia pasti mau kawin sama Latif. Semalam juga saya lihat dia udah mulain acuh sama si Samson anak kebo itu. Ya syukur kalau dia mau.